Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi añí de Ruáingga. Ar añára óiyi de kemot, kemor laifor mazé añára ehón ekkán duniyaré rikuwes goittó sair, duniyaré ekkán mani ki ekkán rikuwes. Toi ehónor thaimor mazé UNICEF zibá NGO asé, íbaye añárar kemor mazé iskul unoré bondo gorí felaiyé. Toi añára ekkán óiye de añára kemot zindigi guzara forer, hóraf, añára hostot. Toi añára yó Bormar mazé zeddúr fare eddúr fonná foittó sailam de eddúr fori no fari. Te ehónor thaimor mazé UNICEF e añárar kemor mazé iskullún bondo gorónor zoriya añárar fuainún yó mani ki gorí no farer, elómman fori no farer. Te elómman fori no farer de yíanolla buli óre añárar fuainúnor laifolla beci hóraf óiye. Hóraf yían añára fuainúnoré eddúr goittó no sai. Te añárar fuainúnoré añára elómman forai fari fán, añárar fuainúnoré añára banai fari fán. Tóile añárar fuainúnoré añára fonnágan foraibólla UNICEF ore duniyaire ekkán añáráttu mani rikuwes aros gorá zadde iskullún abar zate niki añára fuainún fonná fori fare fán kúli diya zouk. Toi añára yían duniyaire zanai diyé.